Tini Anando Bazar Town Hall wo OC akhe se YBA rao awareness program khelai ha. Himba aro awareness program wo kma kma topic no tui ye brao program khelai ha hing khe, abo awareness program wo drugs akhe se child marriage, traffic rules no tui ye brao program khelai ha. Akhe bo program no bises khe chini gari ye chalok tongnai, tuk tuk ba auto driver rao phaimo, nangni saka wo khakchangma hambai yaphai ou. Akhe chini picnic ni tang jora tui jora, samung tang jora ni bsero phano protest unit ni chini YBA primary office je phainai, nangni saka wo aini khakchangma hambai yaphai ou. Akhe bises khe je chung tini nangmo, chraiha rao, student rao no je nangmo, brao bo phaimo, brao saka wo khakchangma hambai yaphai ou. Khe ong mi tai buk sa ye kari ha, tini yo chung bo dei khe ye keha thumlaimo panda ma snammo le, manoi mung thamma no, bo ye chung ma thumlai se. Mungha ma khe tma hing khe, mungha ma poila sanai, chung gari gura chalaolai nai hing khe, bike rao chálai nai hing khe, traffic rules brekhe tong, helmet nang ou, chini driving license nang ou, insurance nang ou, document bibhinno nang ou, abo no yakgu wo tre brouh sa khnanai, abo bo khe chini chounglai ma nang samo se. Akhe tre mungha ma khe nang brao joto si ou, bo chini Anando Bazar elaka wo koto no khum kaham rao, khe ye lim thanglai tongmo rao, kaulai ma tongmo bo tong ou, bamo khe drugs nang ou. Abo drugs ni bsing yo khe ye jang chini, bo nije drugs chá ye bini no, nije no osubida ye bini poribar no je khaukchumo, abo ni boi no khe bsa tongnai, bo mungha ma. Tre mungha ma khe, bises khe chini tribal, kongthai bara, jati souhmai ya, aro bini kau rao souh pho, pho, chung khe kong bara. Khub khe broi la tong ou, khub khe chla la tong ou. Abo khe chung la tong khe chini saririk sori yo le chung no tma khoti khe phi, akhe ba le chini somaj wo tma khoti khe phi. Bises khe bo khe thanngma tei no chini, tini yo awareness program ongnai ta. Himba ye, point kenima agenda, drugs bai traffic ni jang chini Boro Babu sir song, jang manager song, je drugs ni jang chini, bo drugs le bungsa dera nai ha brang sanai, ang sani nai, kla broi phuh la dera. Aini pap khe bo yak nang bo se sa kha. Bises khe student rao, student ba je bo je kla la ya kong tongnai broi tong khe, himba broi le kong tongnai kla tong khe. আমাদের কাঞ্চনপুর সাব ডিভিশনে যারা অলরেডি এফেক্টেড হয়ে গেছে। Number 3, blood transfusion. Blood, আমরা রক্তদান করি, রক্তদানের মাধ্যমেও এইচআইভি ছড়ায়। প্রশ্ন জাগে না, প্রশ্ন আসতে পারে, রক্তদানের মধ্যে এইচআইভি ছড়ায় কিভাবে? রক্ত তো পরীক্ষা করে দেওয়া হয়, অবভিয়াসলি রক্ত পরীক্ষা করে দেওয়া হয়, বাট রক্ত যে পরীক্ষা করা হয়, এইচআইভি ইনফেকশন হলে তার একটা উইন্ডো পিরিয়ড আছে, উইন্ডো পিরিয়ড, এটা একটা ডক্টরের ভাষা, আমি অত ডিটেলস যাচ্ছি না, বাট এটাকে উইন্ডো পিরিয়ড বলে, 3 মান্থ থেকে 6 month window period থাকে। আজকে যদি আমি বা আজ থেকে এক সপ্তাহ আগে যদি আমি ইনফেক্টেড